Oi nan bakandak, urang Sungai Naniang, basamo kami, iyo manendanyo. Oi dalam iyo ni udah nyampang bawalian, tolonglah rasoi salamonyo. Oi dalam iyo, oi nyampang bawalian, tolonglah rasoi salamonyo. Apa tadi? Lagu dipanjang baliak 10 ton, 10.000 bayar. Naiak ayu baliak, imbau dahulu di jam pantun. Iyo panjang ondeh saketek iyo je jaya. Ondeh dahulu je jaya. Kata ayu baliak ya, papanjang lagu di Mabuak Jando, 10.000. Salamaik bagurau samalam suntuak. Teh cici lah ya. Ha? Cici kateh lah ya. Sapo-sapo putra baurang gunuang sajo. Basaba lu utang takaja ya. Lambek lagu lai ka manang ya. Agi ci ya. Ya, dari Mabuak Jando, kita bertanya malam Jaratiang dulu, ya. Malam Jaratiang dulu, sudah malam Jaratiang, baru kutang tagajai, kandak putra baru gunuang, basabah, lambek lagu lai ka manang, ya. Malam Jaratiang lagi, ya. Gaya, cabat, oh, cabat. Selamat bergurau semalam suntuk dan selamat menempuh hidup baru untuk kedua mempelai. Semoga bahagia. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, rumah tangga yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bok Putra Bagunuang di Pampan Kunci, sampai bana ka Binjai ini, turunlah hujan sajak sanjo, taduah manjalang parak siang. Hati nan komak-komak bedo ci, lah tigo hari jo kapotang dek. Pasan Putra Bagunuang. Urang dapua, itu yo kopi angek mintak urang dapua, yo. Ya, ari dingin tu kopi angek mintak leh, nak. Tu dah dibulek-bulek ini ci, yo. Karupuak aja apo, apo? Rubik. Rubik je ni, yo. Oh, cabat, cabat. Nan diagiah kutang tahaga jai. Kalau dapek sawer, semangat, Bang. Dari Greg Tengah, Greg. Dipapanjang lagu 10.000 lai, ya. Kutang Tagajai Jaya. Kateh Ci baliak, bok Greg Tengah, Greg, juang pantun daya. Lanjut, Ci. Sajak, goyang aja. Dek di balakang bana duduak, dapua-dapua nan bacaliak, Jaya. Sawerlah dendang tu, jan gatot duo bagoyang tu lai, Jaya. Dari Oji tu, atau ari dingin kah, ya? Nah, dek mari tolong pategangkan dia. Di balakang sangat inyo jadi, oi. Talingo kanyang tapokok tido, oi, lalai. Talingo kanyang lah tapokok tido. Malah badan indak tadayo nan tando, oi, iyo dipandang, oi, manih juo dek kuda, oi, iyo dipandang, oi, manih juo. Terima kasih besar. Oke. Banyak kita ucapkan. Kita putar kita malam-malam. Sejak, menjelang sejak barangkek manyanyi, cik, tu lah. Nyanyi, cik, kak. Basaba Supiroto sabanta, Senja ka malagu sabanta, ya. Permintaan tu, permintaan tu rumah. Udah pandai malagu je itu deh. Ya, malagu ya, itu tu lah, nyanyi je. Eh, baik. Mau lagu Batak boleh, yo? Oh, baik. Lagu. Ah. Aja dulu, Sayang Jumao. Lagu Madura semua lah lah. Ah, lagu. Lagu Minang. Lagu Minang, alah, banyak tu, ya. Ah, lagu, eh. Ah, lagu. Ndak tantu lagu dah. Itu ndak Senja di Atas Kota, ya, nah, ya. Ah, Rang Sikumbang je lah, Rang Sikumbang lah. Minyak abih samo dalam rumah tu. Baduet lah nak jo Mak Miang. Cogok-cogok lagu kan. Ah, jadilah. Lah kali. Cogok mancogok tu. Baduo lah. Lagu sorang tu lah, ya. Eh, baduo lah. Ndak, ya, sorang lah. Baduo lah. Baduo lah kanda. Cogok-cogok ni. Cogok kanda tawarkan. Iyo, cogok-cogok kito baduo lah. Oke, oke. Thank you, guys. Cogok-cogok. Iyo. Apak Ibu, ah, nan pecinta saluang, dangdut. Sabanta, sabanta, gitu. Basaba dangdut urang asingnyo sabanta, ya. Pantun cek lu, tuan. Hah?